Hola, bienvenidos al canal Marlene Tiflo Live y en esta ocasión quise grabarles un poquito de el despertar de los pájaros y las aves aquí en Guerrero, así que les dejo un poquito del audio natural y la hermosura de despertar con estos sonidos, me encanta, muy diferente a la ciudad. Si les gustan mis videos grabados a ciegas, bueno, ahorita estamos de madrugada, seguro no alcanzan a distinguir mucho los que tienen el sentido de la vista, pero si les gustan mis videos grabados a ciegas, ya saben, compartan, denle like y sobre todo comenten. Un abrazo para todos, excelente día.